Governu hasai komunidade uma-kain sia ne'ebé hela iha mota ninin iha área Kasnafar. Ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili, akompaña husi PNTL no Polísia Militár, kuarta ne'e, hasai komunidade uma-kain sia iha aldeia Kasnafar, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Governu ho autoridade lokál iha suku Dare deside hasai komunidade husi fatin ne'e tanba risku ba dezastre naturais. Imi mai fali iha Kasnafar, aldeia Kasnafar. Iha ne'e ha'u-nia sorin iha xefe aldeia, hamriik ne'e akompaña hela uma-kain sia. Uma-kain sia maka agora daudaun ita sobu halo rahun. Sira-ne'e hetan tiha ona informasaun ka notifikasaun ne'e fulan tolu ka haat liu tiha ona ba, ho mós sira ne'ebé maka mosu iha Ponte Três nian ne'ebá. Sira-ne'e, sira-nia dadus ne'e hanesan mós afetadu sira seluk. Sira-nia dokumentus iha hotu Obras Públikas. Agora daudaun tama hela verifikasaun, depois ba iha desizaun Ministériu Obras Públikas nian. Kuandu hetan aprovasaun, depois lori ona ba Finansas, para depois transfere sira-nia osan ba sira-nia rekening, konta bankária. Maske tarde fulan ida, fulan rua, maibé governu mantein selu nafatin sira-nia osan sira. La lakon. Maske tarde, la lakon, sei selu hotu. Sei kontinua, ita sei haree fatin sira ne'ebé mak risku duni ba inundasaun. Liuliu iha mota ninin ho tasi-ibun sira, ita sei kontinua hasai nafatin. Kontinua, ita hadi'a to'o sidade ne'e tenke livre husi risku ba maluk populasaun sira. I ita haka'as an bandu ona para maluk sira labele ba okupa tan mota ibun. Xefe aldeia Kasnafar agradese ba governu tanba bele hasai komunidade sira ne'ebé hela iha fatin risku ba dezastre naturais. Mós agradese tebes programa Tetou nian. Ohin ida-ne'e mós ita-nia Sekretáriu Estadu Tetou mós tun kedas iha fatin ida-ne'e. Ha'u mós hasoru malu. Programa ne'e la'ós foin maka, ohin mak foin hahú sobu. Primeiru avizu kuaze fulan hira ona. Fulan kala tolu haat liu ba. Entaun, ho komunidade nia interese ka, ou nia hanoin ne'ebé sira mós la sobu, la sobu, entaun ohin ida-ne'e sobu ona. Ha'u haree sira mós husi MOP mai fó tiha ona sira-nia dadus, ne'ebé prosesu ne'e la'o kapás tebes, prosesu ne'e atu sobu ne'e la'ós saugati, la saugati. Tanba ita garantia ona katak MOP mós sei toma responsabilidade ba komunidade afetadu sira agora halo sobu sira-nia uma. Ida-ne'e ha'u mós la hanoin katak ne'e la la'o. Prosesu ne'e sempre la'o hela. Aldeia Kasnafar iha uma-kain 90 resin, ho totál populasaun 400 resin. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.